Kalpasan iti pito nga aldaw apan nakapapatay ni Barangay Captain Denmark Bueno. May nga composition of Task Group Bueno iti binukel iti Philippine National Police, Ilocos Police Provincial Office, iti Camp President Elpidio Quirino, Bulak, Bantay, Ilocos. Napakamuan nga insigida iti maitutudo a sospek ken babaen iti testimonya dagiti duha nga testigo balay nga naamuan dagiti duha a masuspecha amanagan ti Edgar Cinco ken William Palikpek. Binasigidan pay dagiti duha nga testigo nga ni Cinco iti mismo nga pimaltog ken ni Bueno ni Palikpek met ket iso iti nagmaneho iti motor nga nagluganan da nagiat nagngarod iti gunguna dagiti kaming iti kapulisan iti probinsya tayo nga Ilocos Sur iti katad nga 140,000 pesos no sino man iti makaitudo ken ti maysa nga sospek ani Palikpek. Kapuan iti pinagkikinamayat iti kaming iti CIDG Ilocos Sur Public Company Sinait Municipal Station balay nga nakimbek iti mismo nga pagtengan ni Edgar Cinco Isayo 33 itawen na maysa nga mangalap nga agday iti barangay Pugos Sinait Ilocos Sur. Limaban ni Edgar Cinco na panamijay balayda kata may kontol sa mga intel report namin na alam mi man adagos isuna. Sangot ti kaso na murder. Paglibakan met amin iti may tutudo nga masuspecha ani Cinco dagiti may pagpabasol kontra kinkwana. Nati makuna lang sir ka. Tijay nabayag kong rorayan ti warrant ko na kwata siyempre sungan dyan nagdumlamong ta kwa i-warrant ko ta kinagpaiso na ko makaramit sungan dyan din mga natang pamabasol na kami. Kim na mo amon nga sikat ti mapapabasol dito nga napasama kin. Yung dyan matamo sir no apeng siyak ti papabasolan da nato. So ano di nga mo nga sikat ti mesa nga papabasol ang amo lang nga nag-tell ka na paniti mesa nga police station para linisan ginagan mo? Amo ko mga napanood dayan sir ta dahil malatan ti oray ko latamot nga dahil siyempre ako magalbaling ko sir siyempre dahil ilan warrant ko lat tati kung ta sung batak tulad kanta oray ka mo kinagpeso na sir. So anya no titi kaya mo tatta maibaga ken diti nga diti pinakaalam tatta dito kaya ti ko amati la may bagak mo sir dahil kuat tulat tam jay korot tulat tati pingi bagaktos tong side ko matang galit yung pasama ko ng pinangkwata kini Apo Ben. So dito pa may nga may bagbaga tatang ako ket may nga kadton ket ni managan ti William Palikpek. Dati William Palikpek kami sir ket ang kumatama mo dito nga tao. Anipod pa iti pinagbiyak ko niya pa yung nakikita ng tao. Mising ko kitadaan ti warrant of arrest under CC number 8243 para iti kaso a pampapatay nga awan iti nairekomenda nga piyansa nga inisyo ni Honorable Judge Nida Alejandro presiding judge iti branch 24 Kabugaw, Ilocos Sur. Already November 11, 2010 adatinyag dati mga around 7 o'clock AM nga victim of a shooting incident nga naarami di jay San Ramon Pagsingal, Ilocos Sur. Kaya siya pinaka-duty at that time. Din direct na dati nga pasyente, dapat lati anges na. Kaya gasping for breath suna. After a few minutes, despite efforts nga ma-revive suna, natuluyan mo ila suna nga natay. Upon further investigation or panagdamdamag di kitay ng kuyog kanya na naamuan nga iso nagayam ti kapitan ti sa Barangay Resurrection ni Apo Denmark Bueno. Postmortem examination or autopsy findings may di dati upat or lima nga point of entries bale lima nga gunshot wounds with 5 point of entries with no point of exit awan ti rewar nga bala. Death na data kay cardiorespiratory arrest. Ngem ti antecedent cause na data hypovolemic shock kasi nagkaroon na ng internal hemorrhage sa loob with possible involvement of multiple organs kasi awan ti point of exit na di bala. Mabaling nga kiniwar di bala yun again. Ideally ti autopsy ko masapo nga lukatan Pero in our setup okay na yung we're basing our autopsy findings based sa landmarks na lang kung anong matatamaan na organs. Di November 11, 2010, naka-receive kami ti telephone call request ni Soko na dati siya incident niya ay magsinggal
mismo di jay nagbaikan ti St. William Institute in Magsingal Church. So responde kami awan di jay biktima idin. Tatta naka-recover kami ti may isang slag for caliber 45 di jay uneg tilogan. Ken pitong basyo iti bala nga caliber 45 na in-turnover na kanyami dagiti police, dagiti first responder. So met submit mi ready for ballistic examination. Entrance to bala, talo di jay sango di jay windshield, ken upat di jay kanawan nga banda ti antilugan na, ti windshield nga na-fly. Upat nga, bale pitong point of entry, gunshot entry. Silbi di jay bala, ang basyo, nagdali di dokumento, hindi na in-turnover na di jay police station. Yung kanya. Papapeles. Nagibusan iti may kadua paset iti police files into nagsubli. Hintay dengken manipod kini Police Chief Inspector Arber Mercolio, Criminal Investigation and Detection Group Chief iti Ilocos Sur. Lukasano iti panakakimeg ni Edgar Cinco iti pagtaingan na o baen iti kinalibtak dagiti kameng iti kapulisan iti probinsya tayo nga Ilocos Sur.